Un mundo de gente en el estadio de Independiente, donde los rojos juegan un clásico de jerarquía con su rival de barrio, el Racing Club. El partido, sin deslumbrar a la tribuna, tiene pasajes de emoción y muestra chispazos de la calidad tradicional de ambos adversarios. Racing e Independiente juegan a no arriesgar mucho. Y por eso se justifica el empate final en dos tantos, aunque de haber un ganador, ese debió ser el local. Independiente, luego de ir en ganancia por 2-0, sobre la hora de finalización del encuentro, tiene que conformarse con el empate. Gol de Independiente y el nombre de Grillo vuelve al corazón de la hinchada.